Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам арив гиши болгъан ва бары да ишлерде де. Ону аривлюгюндендир опуракъ гийген якъда эдепли сакълайгъанлыгъыдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тюслерден сюе болгъан акъ тюсню, дагъы да яшылны да. Ол бир-бирде гие болгъан къызыл тюс чубукълу болгъан ва яшыл тюс чубукълу болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къара тюслюню де гие болгъан. Ол гие болгъан чалма, бёрк, пес ва гёлек де. Ол лап да бек сюйген опуракъ болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Ол дагъы да гие болгъан гъуллат деген опуракъны. Ол эки гесекдир, тюп ва уьст опуракъдан болгъан. Бир асгьаб айта: «Мен гёрмедим къара тюс булан безенген, къызыл гъуллат опуракъ булан гийинген Пайхаммардан арив гишини», — деп. Ол дагъы да гие болгъан уьст опуракъны, енгилер уллу болгъан, ва дагъы да яба болгъан башын опуракъны уьстю булан. Шолай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону эдеплери болгъан гийивюнде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам онг якъдан гие болгъан. Ай, онг енгине къолун алдын эте болгъан, сол якъдан эсе. Ва шалбарда да шолай. Ва бисмилла салмакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гийинеген заманда шу дуаны эте болгъан. Эгер де янгы опуракъ болса, Аллагьгъа дуа эте болгъан: «Шу опуракъда яхшылыкъ болсун, шу опуракъны яхшылыгъын берсин, яманлыгъындан сакъласын», — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янгы опуракъ гийген гишини гёрсе, огъар айта болгъан: Шолай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Олар бары да Аллагьны буйрукъларына ергенликдир. Неге тюгюл адам гийинегенде уят ерлерин яшырмакъ учун ва гийине беземек учун да. Аллагь бизге буюргъан къайдада: «Опуракъ яшыра сизин уят ерлеригизни». Дагъы да айтгъан: «Безенигиз гьар намазгъа гиришегенде де ва тавафда да», — деп. Шо саялы безенмеге ярай арив опуракъ гиймек булан, оьктем болмай, макътанмайлы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гишини гёрген эски опуракъ булан. Огъар айтгъан: «Байлыгъынг ёкъму?» — деген. Ол айтгъан: «Бар», — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Неге дагъы Аллагьны ниъматын загьир этмейсен?» — деген. «Аллагьны ниъматын сагъа берген халкъгъа хабарла, Аллагьу Таала сюедир къулуна берген ниъматны асарын чыкъмакълыгъын». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетиндендир янгы опуракъ гийингенде эскисин садагъа этмеклик. Тек гьалиги адамлар этеген йимик этмей болгъан, оьзлени уьйлери, шифонерлери тыгъылып толгъан гийилмеген опуракълардан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам олай кёп опурагъы болмагъан, аз болса тюгюл эсе. Бир-бирлерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабаларындан опуракъ ала болгъан гийип адамлагъа чыкъмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эдеплеринден болгъан опуракъ гийив якъда тапгъан затын гийгенлик. Оьзюне къыйын этмей болгъан. Бир-бир адамлар гьатдан озуп гете безенегенликде. Олайлыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетинден тюгюлдюр. Ол орталыкъны сакълай болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьктемликни сюймей болгъан. Дагъы да ол бизге гери ургъан опуракъ гиймеге белгили болмакъ учун. Ким белгили болмакъ учун бу дюньяда опуракъ гийсе, къыямат гюн бары да халкъны алдында Аллагь шону тёбен этер. Сакълама тюше эргиши, къатынгиши бир-бирине ошамакълыкъдан. Тюсде де, гийинегенлигинде де. Не зат къатынгиши гийип буса, сакълама тюше шондан эргишилеге. Не зат эргишилер гийип буса, сакълама тюше шондан къатынгишилеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гери ургъан эргишилеге йибек опуракъны гиймекден. Ким ону бу дюньяда гийсе, къыямат гюн шол опуракъ огъар гьарам болур. Дагъы да гери ургъан опурагъын багъынчакълардан тюпге тюшюрмекликден. Ол айтгъан: «Ким оьктемлик булан опурагъын багъынчакъдан тюпге тюшюрсе, шол жагьаннемде болур», — деген. Шолай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам опуракълары. Ол уьстге гётере болгъан Аллагьгъа оьзюню тёбенлигин гёрсетип. Къатынгишилер узун йиберсин опурагъын, эргишилер гётерсин. Шолайлыкъдыр сюннети Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гери ургъан бизге суратлардан. Шону учун тийишли болур адамгъа суратлары бар опуракъны тангламай, шоланы айырмай, суратлары, язывлары ёкъ опуракъны гийсе, яхшы болур, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетине къаршы чыкъмасын учун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бир-бир сюеген тюслери болгъан йимик, сюймеген тюслери де болгъан. Олардандыр кюю де къызыл тюсге батгъан буса, сари тюслер де эргишилеге. Шо саягъа эс табып къарамагъа тюше бу ишлеге, оьзюню Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюймеген. Гьалиги илмуну есилери токъташдыра, тюслер адамны табиатына, къылыгъына асар бере деп. Лап арив болуп биз сюйсек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюйген тюслени, огъар бизин къылыкъларыбыз ошасын учун. Аллагь айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Опурагъынг тазала», – деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюе болгъан опурагъын таза сакъламакълыкъны. Шо саягъа гьар ону артына тюшген адамгъа сюйме тарыкъ тазалыкъ болгъанлыкъны опурагъында да. Ким юрютсе Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетлерин тыш якъдан, умут болур Аллагь да бизин чомартлыгъы булан такъва опурагъын гийдирер деп. Оьзю айтгъан оьзюню китабында: «Аллагьдан къоркъгъан опуракъ яхшыдыр», – деп. Биз де умутлайбыз, биз юрютсек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетлерин опуракъгъа бакъгъан якъда тыш ягъын, бизин сыйлар деп ич ягъыбызны тюзетип. Дагъы да биз сыйланарбыз шу Аллагьу Тааланы сёзюню сыры булан: «Айт, гьей Мугьаммад пайхаммар, адамлагъа, эгер де сиз Аллагьу Тааланы сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз, шо заманда Аллагьу Таала да сизин сюер». Биз де гиейик шу сёзню маънасын сав яшавубузгъа, иншааллагь.